Y nos prome stop pa locual ta seccion di moda ta na Little Switzerland. Tur siman tin algo nobo pa nos mustra bo, pero nos por mustra bo cada rato tur cos cu tin. Pues en realidad nos kier pa bo mes bay goza di experiencia di shop cerca nan. Haciendo esey abo lo mira cuanto cos specificamente tin, incluso p'e budget mas modesto. Pero esun cu kier regala y malcria, pakico no? Tin algo special pa e tambe. Moda, moda. Little Switzerland ta den pleno selebrashon i ta invitá un i tur pa selebrá konhunto ku nan. Little Switzerland ta invitá tur televidente di Trend Alert pa selebrá huntu ku nos djasabra 29 di novèmber, un dia hopi speshal ku nos ta yama Holiday Shopping Event, unda ku di sinku or pa ocho or na e tienda di Royal Plaza, Little Switzerland lo tin un aktividat di kompra hopi speshal. E evento eksklusivo aki di Little Switzerland ta brindando un i tur ku sorpresanan sin igual. E un special hopi grandi ku Little Switzerland tin e primisia pa lansa pa prome bia den hopi aña ta ku tur merkansia den tienda lo tin un 10% adishonal. Little Switzerland ta representa mas ku 50 marka den Karibe i esaki ta bai ta un dia super special, dus djasabra 29 di novèmber unda nos lo duna, apart di e 10% ku nos tin kaba riba tur merkansia, un 10% adishonal riba tur merkansia den tienda. E gran selebrashon aki ta ubiká na tur lokalidatnan di Little Switzerland. No ta solamente na Royal Plaza, dus nos tin un lokalidat na Paseo Herencia, na Ritz Carlton, na Holiday Inn i Occidental i kualkier di e Little Switzerlandnan aki si bo hasi bo kompra djasabra 29 di novèmber lo bo selebrá di e 10% adishonal aki. Little Switzerland ta tene na kuenta ku tur klientela. Little Switzerland ta wak e importancia di e mercado local, e mercado cu ta gusta su prendanan di bon marca, su holoshinan di marca di renombre y esaki ta nos manera di duna danki pa boso sosten y apoyo. Damas y caballeros, no desea mas. Haci bo soño realidad clausurando bo aña den un forma hopi special. E ta un bon oportunidad pa bo cumpra bo mes un regalo, pasobra hopi biaha nos mes sa kico nos kier bou di kerstboom, pero e ta un excelente oportunidad tambe pa bo haci bo compra di fin di aña, pasobra Little Switzerland tin mercancia den pa tur budget, tin fashion jewelry, fashion watches cu ta prijsnan hopi accesibel y tambe nos branded jewelry y branded watchesnan cu ta cu ta di un prijs mas halto. Dus E ta regalo pa bo mes i regalo pa esnan ku bo ta stima ta. Mi ta invitá tur televidente di Trend Alert bin Little Switzerland i ya keda maraviyá ku tur e joyas i prendanan i holoshinan ku nos a kaba di risibí. Hasi bo reservashon awe mes te ku 25 di novèmber na nvantrigt at nxpco punt com.